Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Lèma'. Sèttong, duwâ', tello', empa', lèma'. Lèma' putra. Mon ta' endâ' madhâdhi kadhuli ngoca'. Waduh. Adâ Yeni madhâdhi kadhuli toro'. Anggun Lisa, gitu. Dumadâ' toro'. Lisa. Lisa dhika toron madhâ' toro'. Rowa Lisa toron dhika nyarè. Èntara ghânèka ka kiri. Kong-langkong ghânèka para ghânjhârân. Sadhâjâ sanonto terro èbhunga. Sèttong, duwâ', tello'. Tello', tello'. Sèttong, pangapora. Ya, para seppo jhârâghânna Pendi. Pakalowar pèssèna, Pen. Lah, iyâ, mè' bhândhâi mèsem bâ'na. Lah, pakalowar pèssèna, pèssèna paron. Oh. Jhâ'na pèssèna mon, anu, manyong apa? Arè paro sè kemma rèya? Putri tunggal. Jhârâghânna sapa? Pakalowar pèssè. Iyâ, rowa. Dinah tekka' songko' mèra majâr. Muncul nowa. Lah. Talangkong ghi' dâ' sadhârètan sè dâri nomer 5 sampè' saterrossèpon, pong-pong bâdâ karèna bâkto, tolès nyamana paraona, ghi' kajhungè, ollè ta' loppa. Nyamana parao bân nyamana sè andi' tolès, bâgi ka anggun dhâggi'. Rowa. Nè, mènta kabulâ, nah. Iyâ, ju kellar atè kola kalèya kajâdi. Jadi kok sè poster andi'na Fendi. Aghânteng. Haji Heri, bos juga. Sè andi' bela diri. Monane ko' putri tunggal. Sè rasik ya, Lè'. Napè polè tanto parao sè poser Pendi. Poser Pendi. Along-polong tanto samporna. Wa' bâdâ bela diri. Putri tunggal tantona. Labân parao sè poser. Ibnu Hajar tanto èposer, jhughân Pendi tanto sè poser. Ajhâlân. Monane ko' bela diri tantona ta' katinggalân Yanto. Napè polè karowan Haji Heri, bos, sè andi' sampan bela diri, kong-langkong bela diri. Labân poser putra tunggal jhughân ajhâjhâr. Bilâ Pak Rasik tanto katowana kaka'. Rasik. Sarwa ripen along-polong bân bulâ Pendi. Wa' Pendi. Poser. Ibnu Hajar pon padâ bâdâ. Putri tunggal tantona labân poser. Engko' andi' niyat poko' poser nyapo pencung 200 ètabura. Ca'na 200 apa? Apa? Lanjut, enjâ', Ma'. Monyèna pilpul èsabâ' ka son. Bânnè monyèna son. HP-na ranyèng. Putri tunggal, poser, lanjut aya' talè. Kedua, bela diri, bânnè kabhâr. Si Heri. Putri tunggal rowa bâdâ Ibnu Hajar, mon sanonto, mon along-polong. Anèko bâdâ poser, Lè'. Anèko tarètan Pendi. Sampèyan poser ta' katinggalan. Putri tunggal pon padâ ngèrèm Ibnu Hajar. Bilâ poser bâdâ Fendi. Bilâ bela diri bâdâ Haji Heri. Bilâ putri tunggal bâdâ Rase. Bilâ Fendi tantona poser. Along-polong tanto samporna. Asik. Rowa poser Fendi, tantona nèko sampana. Bela diri kabhârengngaghi. Nomer 4, ma' bâdâ karèna. Bela diri. Parona poser. Napè polè putri tunggal poser. Bela diri Ji Heri kabhârengngaghi putri tunggal Wak Rasyid. Bilâ poser bâdâ Fendi. Fendi. Nèka Fendi. Ma' apa nèrèm Fendi? Poser bela diri. Sugi. Putri tunggal Parona. Alako mandhâr ollèya sartana mandhâr salamet. Salamet. Bilâ majâng terros salamet. Amin. Parona mandhâr ollèya. Ca-kanca ter toro'a oca', kon-rokon ta' atokaran, salèng bhânto berjuang. Putri tunggal saudara Nono. Along-polong tanto samporna. Bela diri, putri junda ta' katèngghâlan, Mas Fendi. Fendi Haji Heri Rasyid. Ah, kalèbun Jumah Heri. Laut, tungkè' kampong So'ongan. Koca' tungkè'. Bilâ Fendi pon along-polong. Rowa Fendi poser ma' kalèbun Heri ta' katèngghâlan, tèngghâlan. Sè èkoca' Betik Laut 2018, tungkè' kampong So'ongan, tangghâl 4. Fendi Verga, sanonto padâ ngèrèm, sè anjing sampèyan nèko sè poser. Tanto sè poser soro, anèka pon along-polong putri jurda. Korang samennit satengnga, gimana? Bilâ Fendi rowa sè poser, rowa putra tunggal Yeni, labâna bela diri, bela diri. Rasuki tantona jhughân tè'-kètè'an kantos bâkto. Sè èkoca' Bapa' Sarwini. Napè polè arowa sampana putri tunggal. Tana-tana ma' amaèn è bâbâ. Sampèyan poser bela diri putri tunggal. Salamet jhughân dâri sè Indosiar. Kèrowaa Pak Sarwini. Rasul. Alako ta' sembarana layan terros salamet Dayanto. Sampana sè poser bela diri rowa terros salamet putri tunggal. Parlo èkaghâli. Lèbât 2 detik. Dina mon pèra' lèbât sadetik, sadetik ta' arapa, kana'. Adâ' para jârâghânan, mon ta' aberri' pèssè ka kaulâ 5 mennit bâktona, ghi. Siapa?